Виктор, лъэшэу сигуапэ хъугъэ мы фэдэу Саратов тыкъэкӏуагъэу. Адыгабзэкӏэ гущыӏэу, Адыгэ Республикэм щыщэу, ау урыс кӏалэу нэӏуасэ тыфэхъуныр. Сыдэущтэу Саратов укъэкӏонэу хъугъа? Саратов сызыкъэкӏуагъэр 78-й год. Армием сащыси Казаным щыӏагъ. Зы илъэсэ служить сшӏыгъэти, мыкӏэ сыкъэкӏощти военный институт, ну, военный училищем сычӏэхьагъ. А еще 4 года, етӏанэ служба в войсках, ну, джыдэдэ Росгвардия. Вот. Етӏанэ служба къэсыухыси мыкӏэ сыкъэкӏожьыгъ Саратов. Си шъузыр мы щыщ. Виктор, о тэдэ укъыщыхъугъа Адыгэ Республикэм, сыд фэдэ чыла узщыпсэущтыгъэ? Еджэрыкъуае, Кощхьэблэ район, Адыгея. Анахь место дэгъу щыӏэп. Сэ 150 лет Еджэрыкъуае зыхъухъумди сыкъэкӏуагъ, сикӏалэрэ сэри сыкъэкӏуагъ на встречу. Сэ сӏуагъэ анахь дэгъу цӏэп дунаим сыздэкӏуагъэ, это пятизвездный весь мир сырыкӏогъагъ. Ну, Еджэрыкъуае нахь дэгъу щыӏэп. Лабэр, псыр афэдэ дунаим щыӏэп. Ну, родина есть родина. Ущысфыгъэр анахь место дэгъу щыӏэп. Адэ сыдэущтэу Еджэрыкъуае укъыдэфэнэу хъугъагъа? Уянэ уятэхэр сыдэущтэу къэкощынэу хъугъагъа? Джа Великая Отечественная война, эвакуация иӏагъэти, Липецкая область, Долгоруковский район, село Слепуха. Сянэ щыщ. Сятэ латыш. Ну, ахэ ар Латвием щыщ. Сталинские времена, джахэ репрессии, все остальное. Тятэ, короче, не столь отдаленным местам къикӏыхыси, адыгэ ӏахьагъо цӏэр, лъыкъуацӏэ мыст Еджэрыкъуаем къыщагъ. Къыщыси тянэр ылъэгъуси, короче, джащтэу тянэрэ ежьырэ женились. Сянэрэ сятэрэ лӏэшъыхэри хутор Соколов щыӏагъ. Къэхалъэм чӏэлъых. Вот. Гъорекӏо къэсэу джа Пасхэм сэкӏо. Ятӏонэрэ мафэ сэкӏо Еджэрыкъуаем 8 август сшыпхъу день рождения. Вот. Ну, Зэш-зэшыпхъу шъохъу. Ары, ары. А ящэнэрэ сшыпхъур Латвием щыӏ, Ригэм джыдэм псэужьы. Вот. Ну, отношениехэр джыдэм удэкӏыщтэп, все. Кӏалэр мары мыгъэм международные соревнования по бегу марафоном кӏуагъэ Ригэ. Сиӏуагъэп, кӏуагъэ, визэ иӏагъ. Акӏэ кӏощи къикӏыжьыщти 60 часов таможнем щыӏагъ. Пшыпхъухэмэ адэ о адыгабзэ дахэу зэрэпшӏэрэм фэдэу зэрэзэбгъэшӏагъэу ашӏа? Ахэр нахьыжъа, нахьыкӏа? Нахьыкӏэ, нахьыкӏэр ышӏэрэп ар. Ар это универсально. Например, французский язык совершенство, испанский совершенство, а Ригэм чӏэсыр. Мыдрэ Курганинскэм щыӏэ шыпхъур, ну, адыгабзэкӏэ зыгорэ гущыӏэ, ну, гущыӏэрэп ар, ну, зэхэшӏэ. О сыдэущтэу адэ адыгабзэ зэбгъэшӏэнэу ухъугъагъа? Сыдэущтэу бзэр хэта озгъэшӏагъэ? Уиныбджэгъугъэхэр хэта? Хэта уикӏэлэегъаджэ? Кӏэлэцӏыкӏоу мы удэкӏымэ, щагум зэкӏэ полянушку тиӏагъ. Мафэ къэсэу футбол. Ну, ну, цӏыкӏум до 40 лет уже женатые. Цӏыфхэр щыӏэх, футбол тыджэгутагъ мафэ къэс. Зэкӏэри адыгэба. Бо шъузэхэтыгъ, шъузэдэгущыӏэщтыгъэ, адыгабзэ зыдэлъ чылэм укъыдэхъухьагъ. Сыд фэдэу адыгэхэр угу къэкӏыжьхэра, Виктор? Сыд фэдагъэх яхабзэхэр? Укъэгущыӏэ зыкӏэ Еджэркъое кӏалэ къэгущыӏэрэм фэдэу укъэгущыӏэ. Джыдэ сыкъэкӏомэ, адыгэ даже уже афэдэу адыгабзэкӏэ гущыӏэхэрэп. Сэ къысаӏорэ о нахь дэгъоу удэгущыӏэ, чем наш аӏо. Ну, ахэм сахэсыгъэба, школым чӏэсыгъ, хэта адыгэхэр аба. Урысхэм макӏэ тхэсыгъэ. Сахэтыгъ, школым тыхэкӏыжьы, щагум футбол, лабэ тӏомэ зыгъэпсэф зэкӏэ адыгэхэба. Ахэм удэгущыӏэти джащтэу къэсшӏагъ. Иностранный язык сшӏэрэп сэ, но адыгэ как-то легко. О уибзэм фэдэба? Ары, сэ сэ. Урысыбзэр о уибзэу зэрэщытым фэдэу адыгабзэри оуй. Сэ сэ сӏорэу за цӏэп сэ. Ну я, говорю, адыгеец, говорю. Къапӏомэ, хоть сятэ латыш, янэ урыс, сэ адыгэхэм сахэсыгъ, яобычайхэр зэкӏэ традициехэр зэкӏэми яӏэр. Обычайхэр сэшӏэба, ахэм сахэсыгъ. Зэпхыныгъэу афэдэу чылэм дыуиӏэр зэпыпчыгъэп, аба, Виктор? Зэкӏэми, особенно одноклассникхэм зэкӏэ общаться сэшӏы. Мыекъуапэ, Кощхьаблэ, Еджэркъуае кӏэлитӏур, пшъэшъитӏур, кӏэлищ къэнэжьыгъэр, пшъэшъитӏу къэнэжьыгъ. Шъуиклассхэр? Ары сэ сикласс. Ацӏэхэр къэошӏэжьа, къаӏохи? Пшызэ Петро, айди сӏохьэ зэпыт. Ай ӏорэу Витя къэкӏомэ Еджэркъуае первую очередь сыгъэкӏэ къэбахьэ иӏо. Вот. Махамуд Хъокӏоныр, Беслемен Мурат, а кӏалэхэр къэнэжьыгъэр. Пшъашъэхэр Безегова Наташка, ну это девичья фамилия сасӏожьы, илӏыхэм другая фамилия. Вот, и она Ахтау Нурият. Джахы, и Чехраков, два педагога, Ешева Фатима и Идыгов Шемсет. Хоконова Али Кощхьаблэ дэс. Это там он тренирует вместе штанга. Шъуезгъэджахи къэошӏэжьы зэкӏэ. А, да, да. Мыекъуапэм дэс Хапаков Нурби, потом работала медсестрой Зыбова Зарема. А, два, даже царапис, когда чисто случайно с одноклассником, туха, ну, Зыбова Зарема и Хакона Махмуд женились. Саратов 200-летие губернии отмечали, ну, реконструкция, ларек, тучанас уже. Къэлэжъэу щытэба, Виктор? Ну, старейший город, мы урамы, улица Московская, мы вокзалом щыгъайсым, учим речной вокзал нэсых. Исторический центр, унэ дахэ. Вот. Но население где-то 850 тысяч, город Саратов. Но ну, Москва, Питер и нефтянка. О сыд ӏофэу пшӏэрэ? С торговля, розничная торговля, тучанхэр. Уже 30 лет, поэтому сахэт уже, как вот, уже на пенсии. О бизнесмен. Бизнесмен, ары, ары, сэ сахэт. Тучан заулэ уиӏэу щытэба къалэм дэтэу? Вокзалым зэрдэкӏэу сразу смогу первый. Тыӏухьаны теплъынай. Он Еджэркъуае кӏалэр вокзал первое место на цӏапӏэ месяц Саратов. Ыӏыгъ. Къасӏоу пэтыгъэми тшӏэрэп арын фай зэрэщытри ошӏа сыкъызкӏэупчӏэнэу сызфэягъэ. Ощ нэмыкӏ адыгэхэр дэса сӏонэу арыгъэ. Вот адыгэхэр тшӏэрэп, дэсыгъэп. Брафтэ Руслъан Саратов сызэрэщыӏэр къызелъэгъум мы фэдэу тэ тикӏалэ щэпсэу Виктор дэгъугъэ къэбгъэгущыӏэгъагъэмэ ыӏуи сигъэгушӏуагъ лъэшэу тэ тиешъып къыӏуагъ Руслъан. Молодец, это Брафтов Руслан. Я-то физическая подготовка преподаватель. Ну там целая история. Кощхьаблэ сыдэсэу, ну, автобусым сисхьажьы, Еджэркъуаем сыкӏожьынэу щытыгъти, скъухьагъ. Витя, мог дэкӏба, сыдэкӏыгъ. Военная подготовка, преподаватель. Витя, мы вот за мест элитым тӏон щытсэ соревнования районные. Зы цӏыф тфэхъурэп. Сейчас соревнования, волейбол. Ты только подачу. Ну, подача, я подаю, все нормально. Хон, давай, сӏуси, ткӏуагъэ. Сащагъ. Сащи как раз вот, я-то, Руслан я-то как раз, он же волейбол дэгъу джэгута. Первое место къэтхьыгъ. Руслан, как организатор, дэгъу, молодец. Еджэркъуаем зыдэхьакӏэ, кӏалэ къысиӏуагъ, сис кӏалэ къысиӏуагъ, новая стела ауцуагъ Еджэркъуаем зыдэхьакӏэ. Сэ слъэгъоп сэ, мыгъэм щыӏагъ сэ, ну, май месяцем. Ну, новое ашӏыгъ. Ну, молодец. Ары, мо бэмышӏэу интернетым къихьагъ, Еджэркъуае тетхагъэу, къэцӏыоу, дэхэ дэдэу. Еще не успел сеплъынэу. Укъэкӏощтба шӏэхэу? Адэ август месяц къэкӏодба къэслъэгъущтба, конечно. Къеблагъ, тигуап мы фэдэу хэкум ущыщэу Саратов адыгабзэ макъэр дэогъэӏукӏы, адыгэ макъэр дэогъэӏукӏы. Тигуап. Уже 64 года, но все равно Пщыгъупшэрэп. Пщыгъупшэрэп, конечно, адыгабзэкӏэ. Уитучан модэ мыдэжьым щыт, ай текӏолӏэныджэ. Мары, мары, желтая крыша. ӏухьаӏукӏ, ӏухьаӏукӏ. Упэгъокӏыщтмэ зыгорэм ма тэ узэрэтпэгъокӏыгъэм фэдэу чӏыпӏэрэба? Цӏыфэу Саратов къыдахьэрэр, дэкӏыжьырэр уитучан блэкӏырэпщтын. Это самое коронное место Саратов на дождь. Цӏыфхэр зэкӏэ къыдэкӏырэр, ну, сейчас горэм шхэныр, ишъоныр, зубная паста, щетка, мыло, джахэр зэфэдэ, ну, гъогум ишӏагъэраба. Зыгорэ чыупшэжьыгъ, зыгорэ мыштагъэ, зыгорэ псым ишъон фае, шхэнын фае, мыкӏэ къыдахьэмэ къэщэфы. Ана дешевые точки щыт. Шъуӏуахыжьыщт аӏорэба тэ техэм загъорэ ащ ехьэ. Ӏуахыжьыщт. Адыда пшӏэщтэ? Ну, ничего, за тучаном здесь Эва, ну, московская, да, 700 метров, 600 метров. Адыгеим щыпсэурэ цӏыфхэ, узылъэгъущтхэ, сыд къяпӏонэу узфаер? Сезонахом добра, счастья, любви и Адыгабзэкӏэ? благополучия. Адыгабзэкӏэ зэкӏэ дэгъуи, ано зэкӏэми тышта мысымэджагъэмэ зэкӏэ, ну, яунэхэм щыӏэр къадэхъунэу. Яунэхэм кӏэлэцӏыкӏу, пшъэшъэ цӏыкӏу каждый двор дэсыгъэмэ ары сызфае. И процветание, это главное. Опсэу.